our area MP, Honorable Joash Nyamoko, our Speaker, Honorable Eno Kokero, the professors in the house, and all other protocols observed. Good evening. First of all, I want to tender my condolences to this family because we have really lost a great mind. Nikirudi hapa nikiangalia Honorable Abel asini nyingi ranenga kasi ni anave dego ntiga, lakini etuali gerelia ile eulogy imeandikwa hapa. Kama hukuenda class, nimeona hapa better things are yet to yani na jikoligerelia eulogy eri onyenje yanjenga igabantu bamintu tigatasomia abana na liye eulogy etari gototamaga na linge yankara lakini aralinga tigamba kwandike gusi tigantebe pole oche familia ngima ya magwagwa na notu mogirange ngima na mwambugusie ngima kiagaranje no mwana siasa etwacha egere tole manie na ile toteberanie nkaitinga lero nturi gwaka siasa nyingi etora kuniake tigato kuniake maega twaririo borai na no borai ngokurwa abantu bangintu Nyasaye onde wesi gachoru na abe barimo Nyasaye oto ebirenga byoko mocho egento togosaba tuacha twera ni buya egara twabangana twakorega siasa ngencho y'uburunge abantu baminto siasa yabere nyamira anembe tukurwana niga matanga tari ero siasa mugusia gatana bana mukibakurwana nkibakobuna lakini yorobere rende ngera nechi sare kirabu ne kiara chikogonga at the same time gavano ito na igete kogonga uchimutu wake na atutigete ngo na kogonga toli kurusa batato etio mwelekeo orojento babarai igona ngo sabaiga ntwaro kuchibroka chia siasa juzi iga ntoli chibroka chia siasa eke gusi emokorwana na bedroom mogoja sitting room mwasa karabage tali toje kurwana sabage ni bakoreteki bali omweshimo ito gavana no mugiranga omweshimo ito senator no mugiranga omweshimo ito Nyamoka no mugiranga na injo manyene na Abelio Minto na bagiranga tore ingi totai karansera nyumba turarosia mangana ito kuru nyumba rika tokoenda kurwana twarwanigwa omoito akachinkobi twarwanigwa omoito ru congratulations ninda identa abega kiabantu baminto kimoranga nchire tikatubwata nango unalibo elimo ka oburayo bokorunotia na boturare tuumina indama amatuka amange tigansa benga omorembo bororo na inde gavano ito turuywa patronage amona omweshimu ito Nyamoko turangeri ndundoranga toje dokwane tonahuskaniga onde gawo kwano yo mino bobe ondo bwato mwabakoroki obwato kabako irwai mwana ko yungo bwato mwabo bwato kabako irwe segime oirwo bekerwa matimo tigatore ndo bogambi boito borenka na ire Nyasaye twanjere na ire moto sabere ekiagara bana inchi abara ebaturire tuna chire fani biyamono Nyasaye basenari na inchi na alentre pole ane